ni ukuvuga umubyeyi yaramara amezi abiri atazi kurera abana icyo ari cyo ahubwo bamuzanira bonka ahejeje konka icyo batwara avuze yuko Kiranga ari we bavuga ko ari we yatanga amahasa aje abaha igitereko cya Kiranga cy'umuryango wa Sebabiri n'icy'umuryango wa Inababiri hanyuma rero bose bagasoma hanyuma Sebabiri na Inababiri rero baca baryama baryamye bamara akanya gatoyi kumva wari umugenzi wo kugira none banzurindire hanyuma uwo mupfumu bazanye agaca avugutiramwo umuti bita umugombe ahejeje kuwuvuguta yaca bwa buntu denye bwabukuza yaca agenda akabutereka ku mukondo w'inzu ata muryango n'umwe wari urekuriwe gusiba kuko ngo iyo hagize umukuru w'umuryango n'umwe asiba iryo hasi umwana baramufatira ibihano. Ndabaramukije abakunzi ba Yaganawe TV nizera ko mumeze neza aho muri hose ndaryohewe cyane kuba nsubiye kuba imbere yanyu kugira ngo twongere tuyage tumenye byinshi bijyanye n'akaranga ndabashimiye cyane kuko mugize iminsi mubikora neza mutwereka urukundo rwanyu mu gupartaja mu kuraba ibiganiro byacu turabibashimira cyane uno munsi rero turabasaba bya bindi nyene gusiga commentaire na cyane cyane kugira tumenye ko ibyo turiko turakora mu bikunda na cyane cyane nimba ari rya mbere waciye genda ugize sabone kugira ngo uzoze urabona ibiganiro byacu hama ufyonde no kugakenge kugira ngo ikiganiro cyose kije utere ukibona muri kumwe n'Merveille nk'ibisanzwe kandi simba ndumwe bari kumwe n'undi muntu afasha kubaganiriza kubayagira byinshi bijanye n'akaranga reka ndamuramutse nongera ndamwakira muri studio za Yaganawe TV. Ndabaramukije cyane kandi murakoze. Hama uno munsi numva twovugana ikintu kijanye no gusohora abana aho hambere twese twaravutse ariko sinzi ko ibyo babagirira aho hambere twebwe bashoboye kubitubwirira kumbure ntavyo bazi ntavyo bamenye ntavyo babwiwe reka uno munsi rero tugerageze kubasangiza uko vyagenda ijambo rero niryo mutumire wanje atubwire aho hambere turaza gushimikira ku mahasa turaza kuza turatandukanya ibyo bakora amahasa canke ibyo batakora cyane cyane ko muzi yuko amahasa bayafata ubutandukanye n'abandi bana basanzwe turashaka rero utuyagire utubwire uko vyagenda. Yego murakoze nongeye nshimire n'abakunzi ba Yaganawe TV ariko batwumviriza muri kano kanya uko mubivuze n'umunsi tugaturabiramo ukuntu basohora abana na cyane cyane rero umunsi tuzakora ku bana b'amahasa mbega amahasa aho hambere yaba afise insiguriya kuko ubu niho tumenye mbega amahasa aba yaje kubera iki kera bayibiha iyindi siguro niyo dushaka utubwire insiguro y'amahasa aho hambere. Yego murakoze cyane amahasa y'aho hambere yaramfise isiguro bitandukanye niyo umwana umwe canke abana batatu rero kuva kera abarundi batubwira yuko bari bemera Imana muri uko kwemera Imana kwabo rero baratandukanya ati uyu mwana umwe canke aba bana batatu batanzwe n'Imana ababiri nabo batanzwe na Kiranga rero abana babiri umusiguro y'abarundi ba kera bivanye n'ukuntu bemera Imana bavuga yuko abana b'amahasa batangwa na Kiranga rero mu kuvuga ati mu kuvuka kw'amahasa kwava kuri Kiranga koko bo babivuga ati Imana ni imwe ariko ica yihinduramo gutatu bamwita Imana bayita Rugira macumu na kabando rero bacha bavuga ati Imana ntivyokunda kwirema babiri ahubwo irema umwe canke batatu nk'ukwiri rero agaca bavuga ati ukuvuka kw'amahasa biva kuri Kiranga kitibonekeza ku bana batatu aribo b'ubushobozi haba havutse batatu by'abavyumvikana ko ari Imana batanze yego ko yigabuye mu batatu hama havutse umwe naho nyene bavutse umwe yaba ari yamana imwe mugabo bavutse batatu baca bavuga ati ni Imana imwe yigizemo gutatu nkuko tuvuga ati Imana data mwana na mutima mweranda nabo bavuga ati rero Imana bayita Rugira macumu na kabando rero nico gituma
abarya abana b'ubushuri umwe bashobora kubita amazina yo kumutinira ugira uwa mbere ukira no gukurikirana imacumu ukira uwa gatatu ni kabanda kubera ikibavuga ati batatu batangwa n'Imana n'umwe gatangwa n'Imana ariko babiri nabo batangwa na kiranga bavuga ati kiranga niwe atanga abana b'amahasa hanyuma umwe na batatu nabo bagatangwa n'Imana cyagenda ko kubijyanye n'ukuntu havuka amahasa isigura abarundi baya kwari uko bakoresheje imyemerere yabo kandi uri umuco ugenda gushyira kwiyumvira n'ibijyanye n'ubu ko Imana ari imwe n'ukuntu ibamwe buyigiramo gutatu ubona ko kwari ukuri ndashaka kumenya rero umwana aravutse umuryango amahasa aravutse mu muryango ndashaka tugerageze kumenya mbega mu muryango bifata gute babyakira gute iyo havutse amahasa kugira ngo utere utubwiriramwo n'ingene byaca bikurikira nakoze urumva ko havutse amahasa wari umunezero rero baranezerwa ariko iyo havutse amahasa hacake hakurikira ikintu igihe umuco wo kwaramira amahasa rero hamaze kuvuka amahasa baca batuma umutari ni kuvuga batuma intumwa imwe bakayironka kwa sebabiri tuvyumva sebabiri abarurya mugabo serugo hanyuma iyindi bakayironka kwa inababiri nyina w'abana rero baca baza bamaze kuza baca babagabanganya abana bamwe bose baca batora umwana umwe abandi bagatora umwana umwe umuryango wa sebabiri bawuha babaha umwana bukuru witwa bukuru wa inababiri bakawuha butoyi rero abo bana caraza yuko nyina asubira kubaterura baca baregwa n'abantu nyene bavuye mu miryango ibiri itandukanye bakeneye konka bahurira kuri nyina gusa bose bakonka hamaze konka bakaca basubira mu ntuzenye kuri iyo miryango ikiringo cyo kwaramira amahasa cari kinini cyane gose camara ukwezi canke n'amezi abiri arenga ni ukuvuga umuvyeyi yaramara amezi abiri atazi kurera abana icarico ahubwo bamuzanira bonka aje konka aca batwara yego ko niko byagenda kujanye no kwaramira amahasa hama ibyo biheze hacaza mu rwego wa gatatu nabo bawita imigeru imigeru byari ibintu byari imigemu bagemurira umuntu yabyaye umwana amahasa rero ibintu byo bagemura harimo amasaka n'ibitoki bavuga yuko ivyo amasaka araye kwengamwe inzoga bazokoresha mu gusehora ubwa mbere kubera ko bavuga ko amahasa bayasohora inshuro zibiri ariko bavuga ati n'inzo nshuro zibiri ntizari zikwiye kuko imigigwa bagira ico gihe yari myinshi cyane kandi n'inzoga zasabwa zabwirizwa kuba nyinshi ati mugabo kubera ko hashobora kuba hariho ubukene baca bafata ingingo yo gusohora amahasa kabiri bayasohora kabiri turi mu migero ni ingemu bazanira iyo ngemu yabivuye ku abandi yabivuye mu nshuti abajyango n'ababanyi navyo by'abaryari akiri mu yaramye baca bamuzanira ivyo bintu bita imigero haca rero hajaho umugirwa wo gusohora amahasa ubwa mbere ko twavuze ko basohora amahasa ubwa kabiri basohora kabiri basohora kabiri uretura irya mbere ry'abaryari bagiheza kumwaramira haca kubasohora yego bagiheza kwarama urumva ko byamaye ikingo cy'amezi abiri ico kiringo cyo guheza kwarama bakaba baje no kumubwira ati uronka urakabyara mbyine n'ibindi bijyanye byo kwipfuriza intuze imigisha umuvyeyi canke abana bakwiye ati gira izina gira so gira biwanyu n'ibindi ivyo byose byarabayeho rero hacagiye byaraheze haca rero umugirwa wo kugira wo gusohora amahasa bwa mbere nawe wagenda gute wakugwa nabande gusohora amahasa bwa mbere byagiye baca batuma ko n'ubundi baguma bagira baratuma intumwa mu nshuti mu baryango n'ababanyi kugira ngo barondere amayoga benga amayoga bazokoresha ku uwo munsi bavuga ariko baba ikiringo cy'ukwezi cyo kwitegura hama ico kiringo kigeze ya mayoga bayenze na inababiri hamwe na sebabiri nabo baca benga rero ya migero bagemurirwa bakayenga hanyuma umunsi rero wo kugira urubanza
ya miryango ikaza yose, iyo kuri ina babiri niyo kuri se babiri. Avuga yuko ata muryango n'umwe wari urekuriwe gusiba, kuko ngo iyo hagize umukuru w'umuryango n'umwe asiba, iryo hasi umwana baramufatira ibihano. Sinzi ibintu bagira ubu havutse amahasi, mbaze ngo ntumuterura ngo utamusigiye amahera, burya byarabaho kera. Ni imwe ariko ndavuga, urumva kera ko bavuga ati gira izina, gira iyupfa, gira iyuza, gira biwanyu, gira so, gira n'ibindi. Rero urabona yuko benshi ubu ntibaki bakibivuga ngo nawe ntawe urabikubwira cyangwa ntawe urabibwira. Rero ubu benshi nyene kubera ko imigenzo y'ikirundi batira bayititura, usanga bagera hano bamufumbatisha amafaranga, ariko icyo kera ibyo ntibyariho, ko ari kumwipfuriza imigisha nyine gusa, hanyuma umwana akagirana akaba ngaho uko rero bavuga ati ko iyo hagize umuryango se umukuru w'umuryango asiba canke akegwa, ihasa rero nyimba ari kuri se babiri baca bifatira ibihano. Bavuga yuko ritonka, naho bavuga ati ryari kwishwa n'inyota, ntibaryose atazi. Uri umuvyeyi ukacureka konsa umwana wawe niko yari imigigwa. Imiryango yose yaba yaje n'ihasa ryabo rikaba ryicaye muri cyari bashaka kugira ngo ntihagire uza gusiba, ko wiyumviye umubebe ntaza kunywa amata, ntibaza kumwosa ntagiye, ucuba convaincu ucumva nyene wogenda kugira ngo icyo biko wakize kuba babyagenda uko rero bakaza nyende. Hanyuma baca bagira ibyo bimaze gushika, baca bagira rero ibitereko bitatu. Bavuze yuko Kiranga ari we, bavuga ko ari we yatanga amahasa, haca bagira igitereko cya Kiranga cy'umuryango wa se babiri n'icy'umuryango wa ina babiri. Hanyuma rero bose bagasoma, bamaze gusoma rero Kiranga yacahaguruka, n'abantu bose batumire bari ngaho bagafata se babiri bakamushyira ku nderuzo. Bamushyize ku nderuzo agaca yicaramo, agaca bamurerura, bakamutembereza, ina babiri akamukurikira. Rero muri uko kumutembereza baca bamucisha ku miryango mikuru, ku miryango ibiri imikuru yo mu muryango wa se babiri. Hanyuma bariko baramutembereza bisanzwe, yego yari imigwa mugira kumutembereza yicaye mu nderuzo, bamureruye. Hanyuma ina babiri nawe agaca agira urugendo nawe nyene, mugabo ntibamuterura ico gihe, bareho tubaza kubona handi bamuterura, yaca agenda amugira impande, ariko bakagira urugendo kweranda. Hanyuma ivyo biheze baca bahindukira, umva Kiranga yaba kiri ngaho nyene. Kiranga ari ngaho niwe yaguma yicari, Kiranga ahubwo ku rugendo niwe aje imbere. Baraterura Kiranga. Kiranga ntibamuterura ico gihe, yagenda mu bandi atambura nawe nyene, ariko umunani nawe n'abantu baje ku rubanda. Uwo munsi hagirirwa ahaterurwa Jose ne se babiri ari mu nderuzo. Rero Kiranga yaca aje imbere, bavuga ko ku rugendo ari Kiranga yaje imbere, hanyuma abantu bagakurikira. Rero iyo bagarutse se babiri baca kumutembereza mu mirima ya se babiri na ina babiri. Ibintu byari bitwengeje. None mwaraja mu miryango y'abantu, byamara umunsi wose. Byamara umunsi. Hama bakasha nk'imirima nko biri kure naho. Bari mutembereza mune ntumva ko ryari itego ryo kumutembereza mu mirima. Abo n'abantu baba baje mu rubanza bose baba bari kumwe. Yego, kugurumba twavuze yuko hari anye mu Kwarama byamara ukwezi cyangwa amezi abiri. Numva ntibiga amezi abiri yarahera atazi icyo mu ndimo ko ntibameze, atameze ngo gatoke karete cyangwa ni karera karariwe n'inyoni, icyo ntabyo bamugare baca bamucishayo akaraba ukuntu kareta ameze kw'imirimo imeze. Hanyuma bahindukiye rero ibyo biheze baca bahindukira bakagaruka, baca basanga kubera ko ntubavuze ko ari ibitereko bitatu, igitereko cya Kiranga n'icya cy'umuryango wa se babiri n'cy'umuryango wa ina babiri, basuye kuvyuzuza. Rero Kiranga yaca ashika agasoma ku gitereko ciwe, akaca asubira kicarira akavyagira, hanyuma agaca avuga ijambo avuga ati ndashimye, kandi akabivuga aryohewe. Yamaze kubivuga aryohewe, abari ngaho bose baca bakorera ubwatsi rimwe bagakoma amashi. Ivyo rero bamaze gukoma amashi abari ngaho onye urumva babashimye, baca bahitana haba hariho umuhungu ava mu muryango wa se babiri bateguye n'umukobwa ava mu muryango wa ina babiri, baca biruka mu nzu yo kwa se babiri na ina babiri gusasa uburiri. Kera bazi ko baryama ku buriri, baryama mu gitanda nk'uko tuvuga ngo mbega hajya itandukaniro riri ku buriri
hagati y'uburiri n'igitanda n'ibyaha urakoze itandukanye ku uburiri baja mu cyumba bagafata ibiti bine bifise amashami nk'uko sibyo hama bakimba ikinogo ngaha n'ikindi ngaha n'ikindi hariya n'ikindi hariya ariko nico gimwe n'igitanda igitanda ntikiba gisa kandi baca babishinga mu kuzimu hanyuma bagaca bashira ko ibiti biramvuye uku n'ibindi by'amakikuku n'ibindi yakiramvuye ko n'ikintu cy'amakikuku bagaca bakoresha imigozi mu kuboha hanyuma bagaca bashira ko n'ibindi by'amakikuku nk'uku icyo bita uburiri ariko igitanda cyo naco urabona kiba gifise amaguru bitandukaniye uko kuntu amaguru yaba ari mu kuzimu mu kuburiri mugabo igitanda ntaca mu kuzimu ikindi naco urumva ko cyariko uburiri bwa bukozwe mu bukoreshejwe imigozi yego hanyuma rero baca biruka mu cyumba cyo kwa se babiri no kwa ina babiri gusasa bagiye gusasa baca baguma ngaho nyene hanyuma bagaca bicara mu bworuruko sinzi ko bworuruko ko hazi hariya mu mirambizo ari epfo mu mirambizo baje kuyasasa baca bicara hanyuma mu kwinjira rero haca umugigo wo kwinjira mu cyumba binjije agatangura ina babiri ari kumwe n'umukobwa canke umugore njya mutwaje butoyi bashitse bagaca bashikaburira kuri cya gitanda bakarengana wa musore n'inkumi bakurira ku gitanda hanyuma agakwirikira se babiri akinjira nawe nyene ari kumwe n'umuhungu cyangwa umugabo amutwaje bukuru bakurira bagaca barengana wa mukobwa na wa muhungu bicaye mu bw'ururuko ubwo buriri bwaba ari bunini bwaba ari bunini bagashika bamaze bose kurira hanyuma kiranga gaca kurikirana rya shengero abajya shengero n'abantu barashika yego aho bajyama yego n'abantu bakinjira kiranga rya gaca yicara nabo abantu bakicara bagaca bicara barambije bambe bafise bashyize amaguru hasi bareba hasi hama se babiri naye na babiri rero baca baryama hama baryamye bamara akanya gatoyi kumva wari umugenzi wo kugira none banzurindire genda bukebuke urambwiye yuko bose baba bashitse muri ico mu cumba kuburi bose baricaye haca hagerege baba bagiye gukora iki none icyo baba bagiye kugira urumva wari ubwa mbere iyo se babiri abyaye arosa amahasa ico gihe caba itandukaniro cyo kugira yuko hari ibintu bimwe badashobora guhurira ko mu gukora rero ivyo babigira kugira ngo babashire mu ntambwe yuko mu minsi bashobora kuzoca basubira gusenyera ku mugozi umwe asangira ibikorwa ubundi bwo yise umuryango uvyaye amahasa kera hari ibikorwa batasubira guhurira ko serugo daba nkaho onye bavuga ntibasubira gusangira nko gusangira ntibasubira kusangira no kurara nomba ntibasubira kurarana ntibasubira kubahama rero kwa kiranga ico gihe yarabaherekeza ari kumwe n'abaje kumushigikira kugira ngo bagire uwo mugirwa gushobora gusubirana kubandanya basubira kubana neza barashitseyo rero barabaherekeje wambwiye ngo baca babarindira ngo bakaryama bakaryamika n'abana bararyama bakaryamika n'abana yego abantu bose bakaca basohoka abantu baba bicaye ngaho nyene bari kumwe na kiranga yicara ahantu mu hagati bakamukikuza bose bagashira amaguru hasi barebesha amaguru hanyuma kiranga bagaca baja mu gacerero bose babantu bakaryamika n'abana gatoyi rero bavuga ko babigira mu gacerero ku buryo atanakatsi bakoma haciye akanya gatoyi rero bicaye abantu n'ababyeyi baryamitse abana kiranga haca ahagurutse n'abandi bari ngaho onye gasubira bagakura ubwatsi bagiye gukura ubwatsi bagaje gukoma amashi baca basubira rero ku gitereko kiranga kizo gitereko yace shika ku gitereko ciwe agasoma ashitse agasoma yaca hamagara n'ababiri na se babiri bagasoma kuri ca gitereko ciwe hanyuma baje gusoma n'ababiri na se babiri baje gusoma abanyagihugu rero nabo baca banyaruka baca baza bariruka gusoma kuri ca gitereko ca kiranga hama ivyo biheze baca babandanya banywa iyo rero bahejeje kunywa inzoga zakamye bavuga ko kiranga yacanyika hanyuma yagiye kunyika urumva ko bari mwijoro mu gicu nababajyango bose baca bataha ko byagenda muri wa mbere wo gusohora amahasa rya mbere cyagenduka hama kacaca igihe kingana gute kugira basohora irya kabiri haje igingo gitari gito kuko bacaho munzenye
haca sogenda baca mu rwego rwo gusohora irya mbere n'ubwo gusohora irya kabiri haca mu kintu bita kugenza amahasa. kugenza Kugenza amahasa byaba ari biki? kugenza amahasa wari umugirwa abarundi bagirira umuntu yavyamahasa, kuko umuntu umuryango wavyamahasa bawufata ko ari ivyago wagize, waba ari ivyago wagize, kuko bagira haca umwaka wose batarimye. Kandi ico gihe se babiri yaca heka yafise igikorwa cyo guheka ina babiri hanyuma ina babiri nawe akafite igikorwa cyo guheka butoyi. Se babiri yaheka ukuru, ina babiri nakaheka butoyi. Rero bamara umwaka wose batararima ko baba bari ngaho nyene, mugabo kubera ko mu Barundi bari bafise urukundo baca bagira umugirwa rero kugenza amahasa. Umugirwa rero kugenza amahasa wari umugirwa yuko Abarundi baha amasaka ina babiri na se babiri hamwe n'ibitoki. Iyo bararima bimbuye bakaca babazanira, yego bakaza baraba. Rero bavuga ati ntibanabazanira, nibo bagenda kuvyitoreza. Bavuga ko baca ku rugo. Hanyuma kandi cyaraza yuko umuntu wese yategerezwa kugira icyo amuhaye, naho twaba duke barashima. Icazira kwari ukubura icumu, kwari ukumwima cyangwa ngo ubure icumu. Kuko wategerezwa kumuha duke umutwe ufise kandi ntiwamwima. Igitego ryari hari yuko abanyagihugu bose bategerezwa kubaho. Rero nabo ivyo barose ntibaheza ngo bavyikoreko, ahubwo bace babibika kugira ngo bazobikoreshe mu gusohora cya kabiri. Umugirwa wo kugenza amahasa wagenze uko bamaze kubibaha wabuhetse. Baca kugenza amahasa ko ariko kugenda kurondera gutora ibintu bazokora mu miryango itandukanye, badasimvye urugo kandi bataravye ngo n'umuryango cyangwa ngo n'umwasi cyangwa n'incuti, baca kuri bose. Hanyuma bibahaye bagaca babizana bakabibika kugira ngo bazobikoreshe wa mugirwa wa kabiri wo gusohora amahasa cya kabiri. Wawuhetse umugirwa wo kugenza amahasa. Haca kwikira umugirwa wo kugira wo gusohora amahasa mu manzi, wo gusohora amahasa bwa kabiri. Yego umugirwa nawo gusohora amahasa bwa kabiri, aho nyene cyo baherako kwari gutuma ko abaryango, abakunzi n'abagenzi kubamenyesha ikiringo bazosohorerako amahasa bwa kabiri aribwo bwa nyuma. Bayo baragenda bakabahana naho nyene cya kiringo cy'ukwezi bakitegura. Hanyuma nabo nyene n'ababiri na se babiri bagakoresha bya bindi baronka mu kugenza amahasa, bakabishira ngaho. Mbe ntibateka baba bugira inzoga gusa? Barateka kurumva ko haba harimwo ibitoki, ushobora gusanga babaye ibitoki cyo kurya n'ivyo kunywa, urumva ko batatora. Kandi urumva mu mugirwa wo kugenza amahasa umwe yashobora kuronka kuguduharagi, uwundi akaguha ibijumbu, uwundi akaguha ibi bitandukanye. Barateka urwo zaba ari imanza ubanza gusohora. Urazi ko n'ubu aho bakikurikiza imigenzo bararya bakanywa bagatamba. Na kera rero byari yaba umugirwa wa nyuma ari umugirwa wo gusohora amahasa ya nyuma. Umugirwa wa kabiri ntibaje batumye ko rero bakenga inzoga abajyango n'ababanyi n'abagenzi na se babiri namwe n'ababiri nabonye baca benga inzoga bakoresheje muri bimwe bahabwa. Rero baca batuma ko rero abajyango bakaza, baca bagira umunsi mukuru umukugira, bafata se babiri na ina babiri bakabashira ngaho onye, bagategura inzoga bakazizana n'ivyo kurya bakabizana. Ariko umugirwa wa kabiri ntiwabanitse cyane ko byinshi baba barabigize. Ubwa mbere mu kugenza mu migeru no gusohora amahasa irya mbere. Rero umugirwa w'ico gihe waba ari umugirwa wo gushimira inshuti, ababanyi n'imiryango ku kuntu batabaye wa muryango wa se babiri na ina babiri mu kiringo c'amagumi. Ko bacita ikiringo c'amagumi kubera kurumva bamara ikiringo kinini batariko bararima, batariko barabagara, batariko baragendura itongo ngo barabe uko ibintu byabo bimeze. Yego hanyuma rero ivyo baragira, ivyo bimaze kugira uko bakanywa bagashimira intuzenye inshuti n'abagenzi. Haca rero hagira umugirwa rero kugira, ariko icyo babigira mw'ijoro cyane, babigira mu gicugu. Bafata n'ubundi barashobora gafata inabase babiri bakamutembereza bakagenda mw'ijoro.
mukazangazanga, hanyuma ivyo bagiye mw'ijoro bagasubira bakacamuzana bugira buke. Bamutwara hahandi nyene Bashoboye kumutembereza hahandi burya mbere ari ku nderuzo nyene, bakamutwara bakamuzungurutsa, bahejeje kumuzunguruka bakaca bamugarukana, kubera ko iyo migwa yose yo gusohora abana n'ibindi vyaba mw'ijoro. Bavuga rero ko bamaze bagerageza uburyo bwose bamuzana butarabakerako, kuko bavuga ati baramuzana mu gicuku, hanyuma baca bagirana bamushikanye baca bashika baryama kubera ko byagiye bwije. Hanyuma n'ababiri na se babiri bukeye bakitegura gukora urubanza, abandi abatumirire baje bakabaha inyobwa bakanywa, hanyuma hanyoye bakabakengurukira ariko ukuntu vyagenze, bakabashimira ati mwarakoze kudufata mu mugongo mu kimbo c'amakuba. Ivyo rero biheze umuryango rero babiri nawo wabushikiriwe, baca bagira rero umugirwa nawo gutwara babiri iwabo iyo yajapfa. Nawe nyene rero nabo bamushikiriye kumugirira umugenzo wo kumurerura ku nderuzo, baca bamushira ku nderuzo nawe, hanyuma bagafata bakamufata bakamushira ku nderuzo bakagenda. Je bavuga yuko nabo nyene uwo gusohora irya kabiri Kiranga ntiyaza. Kiranga yaraza ariko nta migirwa nta bindi byinshi yagira, kuko urumva yaba yabikoze mugambe yaza nk'umutumire nyene nawe nyene akanwa, hanyuma agacagira rero wamugirwa ntuze babiri nawe kumutwara iwabo. Rero bakamutwara ku nderuzo nawe nyene, kandi umva ko bamutwara mw'ijoro. Bavuga rero iyo migirwa yari ifise imiziro, iyo burinze bubakera ko batarashika iyo baza. Umuntu ari ku nderuzo baca bamukura ku nderuzo agaca atangura kwitamburira gutambuka n'amaguru kwigendera. Bashitse ku muryango kwa babiri baca bagira haca haba rero umugirwa wo kugira no gutereka ibitereko nyene no kuvuga amajambo, donc bashika bagira imisi mikuru banywa barya babigirira iyo iwabo. Yego iwabo wa babiri, iwabo wa muvyeyi yavyaye amahasa w'umugore, niho bashika bakagira uwo mugirwa wo kunywa, kurya, gutamba, kubyina n'ibindi. Rero bakavugana ya majambo nyene, nabo nyene ati bashimira abajyango, nabo nyene agiye gushimira abajyango, kurumva nabo nyene abiwabo iyo yavutse baraza kumusuhuza, kumwipfuriza ntuzenye imisi mikuru myiza, aziyitegure neza n'ibindi. Yego bakamwipfuriza ati uragira inka, uragira itongo, uragira aho urima, uragira byose nyene byo abantu bifuriza abantu. Hama ivyo rero biheze babiri yacagarukanwa kwa umuryango wa se babiri. Rero bavuga ati rero ico gihe niho rero imisi mikuru yo kugira yo gusohora byose no kugira byaba birangiye. Babiri rero yashobora rero guca bagira kubandanya ko rudukorwa adusangira na se babiri. Rero aho umuntu zenye umukirwa wo gusohora amahasi cya kabiri vuga ati ko waburangiye gutyo. Ariko rero nubundi hariho imiziririzo avuga ati kuko kera n'ubu murabizi yuko umwana ashobora kuvuka atagetse canke agashoma. Bivuga gushoma, umwana akavuka yapfuye. Rero nico gihe kera niko ari umugirwa wo kugira iyo amahasa avutse atageze canke akagira umwe muri bo akagira agashoma agapfa. Bavuga yuko ntaca haba rero bavuga ati ntibayabikira batabanje kugira kwegira ya migirwa yose, ntibayabikira kuyabikira bisigura nibaza ko barashatse kuvuga yuko batabimenyesha ati havutse amahasa ibi nibi ati yashomye byagenze nuko. Imbere yuko babimenyesha babanza gutegura ya misi mikuru. Ya misi mikuru ragenda uko kose yose igahera. Yego baca hariho nk'umwana aburana bakwaramira umwana byaca bigenda gute. Urumva yavutse atageze canke agashoma, urumva iyo yashomye hoho tema no guca bagenda kuyafuba. Hama yavuze atageze naho urumva ko bagirane barabundikiriza ko na kera nibaza ko uyo mugirwa yari uriho kurumva ibintu byo kuvuka abana batageze byamyeho. Bari bafise uburyo rero bashobora gukoresha kugira ngo babandanye barokora ubuzima bw'abo bana bato bavutse batageze. Rero ivyo rero hari imigirwa baca bagirira abo bana bavutse batageze canke bashomye. Baca batuma ko rero umupfumu
ico gihe baca barondera umupfumu aza kuyabikira. Mu kuyabikira rero naho bafata ubukuza bw'intuzenyi ngo bufise iminwe ibiri, hanyuma uwo mupfumu bazanye agaca avugutiramwo umuti bita umugombe. Ahejeje kuwuvuguta yaca bwa buntuzenyi bwa bukuza yaca agenda akabutereka ku mukondo w'inzu. Umukondo w'inzu akawufata akabuterekaho, mugabo akaraba ahantu hari utwatsi turemvye duto dutohera agaca aterekaho. Hanyuma rero byaba vyemewe canke yabanyegeje? Oya, vyaba vyemewe kuko urumva ni mu migigo bategerezwa kugirira abana bashomye, amaraso yashomye canke yavutse atageze. Kandi bavuga yuko iyo migigo abantu bagirira amahasa nta gisivya cyashoba kubaho, bavuga ngo ntibikunda kwihaba. Iyo yari imigigwa ibwirizwa gukorerwa amahasa ya kera. Sinzi rero nuko hari abo bakibigira, sinzi. Muri ivyo vyose uvuze ufite ubuvuze ku bintu vy'amahasa, ku bana b'amahasa, muri iyo migigwa yose wadondaguye ni yahe migigwa itaba ku mwana yavutse ari umwe canke ku bavutse ari batatu? Murakoze kuko urumva nk'umugigwa wo kugira nk'uwo mugigwa wo yuko basohora amahasa irya mbere hakaba nk'ukiranga akaza, canke n'iryo ryo gusohora amahasa bwa kabiri kiranga akaza n'ibindi. Imigigwa yose iyo yaba arimwo abaye gusohora amahasa hakajamo kiranga ku mahasa ko bavutse umwe ko bavutse batatu ariko bushuri ntibabigira. Niyo migigwa yo kugenza amahasa urumva ntiwagira, mugabo umugigwa wo kwaramira umuvyeyi barawugira ariko yego wamara ikiringo gitoyi nkumva ko amahasa yamara amezi 3 ukwezi canke amezi 2 arenga. Rero ku migigwa yo kwarama barawugira, niwo migeru barayigira. Ibintu byo mugabo bavyita ukundi bamaze kuza gusuhuza umuvyeyi kwibarutsa umuvyeyi yavyara umwana umwe canke batatu, ntibaba kivyita imigeru, kwa bari kwibarutsa bavyita kwibarutsa. Mugabo umugigwa wo kwarama nawo nyene barawugira, ariko ntibawugira mu bwo buryo bavuga ngo bagiye kwaramira amahasa. Nimba ari kwarama umuvyeyi nibaza ko umuvyeyi ntibirenze ukwezi, aho batevye ntibarenza ukwezi. Ubu urabona ko umuntu Imana imuha ikibondo gaca agacashira mu mugongo atani ndwi haciye. Kera baragira ikiringo cy'ukwezi ku bintu ku muntu asanzwe yavyaye umwana umwe cyangwa umuntu yavyaye abana batatu, ariko yarinze byara babiri yari amezi. Iyo migigwa yose yari myinshi, nibaza yuko ubu ata muntu yoronka uburyo bwo gukoresha. Niwe ugenda gusaba abantu ngo urumva ngo ngize imisi ntakora, uja gusaba abanje ni bande bo gutembereza Oya, none urumva twabwirijwe kubikora uko yaba hari ibintu bikakunda reka gukunda gute. Nkujya mu gigo watubwiye gusohora irya mbere irya kabiri hajya babaterure ngo bakabatembereza ngo bakabajana ngo mu mirima, ndiyo bigira ivyo. Deja usanga atana amatongo dufise nebe kubigira ko badafise barimo umva nk'uwo buvuyemo uwundi mu gigo utokunda wo ujya mu gigo babagira kuza gusaba ibintu nabo bashonje hamucuje nda kubasaba ngo urumva ngo ari umugirwa umuto ukunda dufate ruguru bike muri ibyo byoba bishoboka ko ho bararima byo wowe uvuye kubisuma akajanda umuntu kacubimuha none ho buriki habura cya kintu cy'urukundo kwa kera siniyoza n'ubuzima umva donc tuba tubayemwe ntiwa butworohereje nico ituma nibaza yuko byinshi muri ibyo bitokunda ariko nk'ibyo gusohora nibaza ko benshi barabigira babigira rimwe gusa ego barabigira vraiment barabigira mugasi si beshi ko ntangaye Bujumbura ntabarano mabambwe bagasohora abana canke sinzi ko biba mu kinyegero kuko urabona ino bakora ibintu by'ikizungu ivy'ikirundi ntubabwire. Niyo mpamvu rero ibyo gusohora nibazanga ngo byoshobora kuba bisigaye hariya ruguru kose hariho babatama babikovongo n'ababibi bacu bakera bo bakigumya bakifise kakaranga ka kera bati tutegezwa kubibungabunga. Bizisa rero n'abatabigira kubera batabimenye. Yego birashoboka. Ntabwo bazi ntawo wabibabwiye
ugasanga ntibabikoze kubera ico. niko Wowe uriko uradukurikirana mbega uri umuvyeyi ivyo warabigiriye abana bawe, Jackson warabigiriye abana bawe, mbega bimeze gute? Kwari ukutamenya canke wandike muri commentaire ico utatahuye kugira ngo tuzokigutahuze kugira umenye vyinshi bijanye no gusohora umwana. Muze muraheza mukabavyara mukaja mubatera mu mugongo mutabanje gukora ivyo mubure mukora bike muri ivyo canke mubasohore kubera hariho bimwe usanga bidakunda bivanye n'ukuntu ubuzima buba bumeze uri kurabona mico gihe kurumva ko vyasaba ibintu vyinshi. Ndabashimire cyane nongera nshimira cyane uhejeje kudusangiza ibintu ni benshi nibaza yuko batari babizi ariko babimenye ku bwanyu. Kandi twe murabona yuko duhiriwe duhishije tuba dufise n'abantu baba babizi cyane uheruka barababwiye aho babikura murahibuza murareka kumenya ibintu barababwiye ko basoma muze murasoma kugira mumenye byinshi. Ndabakengukiye rero nta kindi abasaba kwandika muri commentaire mutubwire ico mwashimye muri kino kiganiro ico twohindura n'ibindi byinshi. Turabakunda cyane tuzoguma tubaha ibiganiro bimeze hamwe nayaga nawe TV. Ubwenge ni wo mutima, ubwenge ni wo